Nao, nao. Ya. Ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Inan, tơai mơ̆ng tĭt bloh nao, tơai mơ̆ng ye mơ̆ng gơ̆ng pah ken ia. Inan tơlao mơ̆ng tơ mơ̆ng lăm gơ̆ng ia ni, inan kăn rơmlơ̆k wa asit mơ̆ng pah ken ia. Inan ia kơ pơpha nao jơ̆ng pă, ka jơ̆ng pă jơnih. Ti sa anŭn yơh ia kông tơlơi ia mơtơlŏ. Ia mơtơlŏ anŭn ia kông hơčih sơat. Anŭn ia kông Allah Taala pơjing mai. Kơ tŏ tơngŏ sifat ia kông Allah Taala pơjing mai asal. Kông ka upah, ka thaim kơ ka osoh. Anŭn yơh kông tơlơi iâu lĕ ia mơtơlŏ. Ia ni kơ tơlơi ia hơčih rup ñu tơl ai pơhơčih kơ kĭ krai mơ̆ng ñu nao kĕ. Ti dua anŭn yơh ia hơčih rup ñu tơl ai pơhơčih kơ kĭ krai mơ̆ng ñu hâo kĕ, pŏn tai mơkroh. Yua kơ ia kông ñu đĕ khăng. Yua anŭn samrap tiap đao ngă rup yua kơ ti mơ̆ng ia smiăng atau tiap nai ia. Ri ai tơlơi gao kơ kă krai hŏm tai mơkroh kơ ôh. Ti klâo anŭn yơh ia kông hơčih tơ rup ñu, pŏn tai hâo ai mơ̆n nao pơhơčih kơ kĭ krai hâo ôh. Yua kơ ia bai, ia tai, ia kơphê. Yua anŭn ia ni, yua kơ ia kroi kơ, yua anŭn ia nao hơčih pă rup ñu. Tapi tiap đao mơ̆n pơhơčih kơ kĭ krai kơ hâo ôh. Anŭn yơh ia mutanajjis. Ia mutanajjis ni kơ ia kông hâo ai tiap đao mơ̆n nao pơhơčih atau pô hadas hâo ôh. Lŏ ia mutanajjis ni gơ̆ pha nao jơ̆ng dua. Ti sa ñu gơ̆ lĕ ia tơkĭ, ti dua ñu ia lu. Mơ̆n ia tơkĭ ƀing ni anŭn yơh ia kông krang mơ̆ng dua kơlah. Ia kông krang mơ̆ng dua kơlah ni, bơsăn lĕ najis dalam ñu, maka hâo sah tơ mơ̆ng ia smiăng ôh, hâo sah nai wajib ôh, tơ hâo sah gao kơ kĭ krai nao ôh gai. Ia kông lu, mơ̆n ia lơbeh mơ̆ng dua kơlah. Ia lơbeh mơ̆ng dua kơlah ni, tơ ai đao mơ̆ng ia smiăng tơl nai wajib tơl gao kơ kă krai hâo. Pŏn tai, ia kông lu mơ̆ng kơ anai anŭn bơsăn yơh lĕ najis lăm anŭn, lŏ ñu upah. Upah, pre sơbô lăm anŭn ta klâo, ti sa ñu sơbô, ti dua ñu mơ̆ sa, ti klâo ñu ƀâo. Yua anŭn klâo pơka ni kơ ia anŭn lu tơlơi kleh, kơ hâo ai tiap đao pơhơčih najis atau tiap pô hadas sit atau hadas pơkông hâo ôh. Yua anăn êa dua klah. Yua anăn sum tuôn đô lai kông êa dua klah. Yua anăn êa dua klah. Yua anăn anăn tŏ knăl mơ̆ng tlao mai êa dua klah anăn lĕ 10 kơ kă čiê păt, êa păt mjư̆ kaih anăn lĕ 12 păt. Anăn anei, knăl lĕ 12 păt. Păn tai hlăm tap anei ñu khan lĕ dua klah anăn anăn yơh. ذراعا وربوعا طولا وعرضا وعمقا. Mơ̆ng ñu hơhăn anei. Dua klah anăn hơhăn blah thêm ha rơbŭ kĕ. Ha rơbŭ kĕ mă sa ñu hăn anei, kĕ pha ri jơ̆ng pă, blah mơ̆ ha sa mơ̆ng pă hăn anei kĕ. Mơ̆ng ñu lĕ hăn blah, pơhal či tah anei kĕ. Anei, či tui tui. Sa, dua, klâo, pă. Yua anăn ti mơ̆ ha sa anei kĕ mai. Hăn blah ha rơbŭ kĕ. Mơ̆ng ha sa phiă pă mơ̆ng hăn kĕ. Yua anăn ti tŭ anăn, ti tŭ pă kăn tơlăm, mơ̆ng ñu pă čung. Mơ̆ng lĕ anei lĕ hăn blah ha čơkăm kơ hua, hăn blah ha čơkăm ană anei. Hăn blah ha čơkăm ană anei, mơ̆ng ñu tui kăn tơlăm, mơ̆ng ñu êa anăn kơ êa dua klah yơh. Yua anăn êa dua klah anei, ƀă săn ñu lĕ najis hlăm anăn, blah ñu ka ôpah kơ ôh, mă ka kơ pđai, mơ̆ êa smiăng, tơm nai wajib, tơ gao kơ kă kai hâo tơng pih. Păn tai, ƀă săn ñu lĕ êa anăn ñu dua klah, atâo lĕ pĕng dua klah, blah ñu ôpah kai prai, sbô tŏng klâo sifan kri anăn, yua anei, sbô ƀâo mơ̆ sa, mă ka êa anăn hŏ ach pđai kơ pô hadis ôh. Êa dua klah anăn yơh yua kơ hadis عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يسأل عن الماء يكون بالفلاة من الأرض وما ينوبه من السباع والدواب، فقال: إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث. وفي لفظ أبي داود: فإنه لا ينجس. Yua anăn Abdullah bin Umar kơ lĕ kăt măt găng su Rasulullah mơ̆ng gơ̆ng êa. Êa anăn yơh dŏ ha sa blang atâo ha sa kpăng, pŭng pŭng. Blah anăn mta pơnă tăng pŭng čă. Mơ̆ng ñu tơmơi kăt mơñum tui hlăm anăn. Blah čoh êa anăn ach đah hŏ gơ̆ ôh. فقال, jing Nabi lĕ: إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث. وفي لفظ أبي داود: فإنه لا ينجس. Yua anăn Nabi lĕ hơpin lĕ mta êa anăn tal dua klah, mă ka êa anăn hŏ jing najis ôh. Hŏ anei lĕ êa yua kơ êa hlăm păng, yua plai tơl êa hlăm păng atâo hlăm êa hlăm klŏk, yua kơ klŏk êa pŭng, blah anăn yua kơ hlăm păng kơ, păng čơƀai kơ anăn. Blah anăn, mta hlăm mŏk peo, hơkê akă kăt hlăm anăn. Mă anăn tiăp đah hŏ, kơ yua êa anăn ñu lơbeh mơ̆ng dua klah anei. Tapi bgai ñu hŏ mta kơ ôpah tŏng klâo mnĭn čuê lĕ sbô ƀâo mơ̆ sa. Êa kông tkĭ anei, hơpin lĕ êa kông tkĭ, tơl hŏ ach lŏk, tơl mnai mơ̆ êa smiăng lŏk hlăm anăn hŏ ôh, hơpin lĕ kăm mơ̆ng dua klah anăn. Yua kơ Rasulullah صلى الله عليه وسلم hŏ bersabda lĕ: إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا فإنه لا يدري أين باتت يده. Yua anăn Nabi lĕ hơpin lĕ kăn hơ mtưh mơ̆ng đei mai. Mă ka hơ ti lŏk tơngăn hlăm kđăp kông čơ êa hlăm čuê, mă săn êa hlăm thang atâo hlăm thŏng, kông hŏ tal dua klah ôh anăn. حتى يغسلها ثلاثا, hĭn kơ hơ gao klâo ƀăng blah ka. فإنه لا يدري أين باتت يده. Kơ yua lĕ, spĕ tơl hŏ thâo ôh, mlam mai, tơl hŏ đei hŏ thâo ôh, yua anăn ngăn thâo kơ tơl pơ mlam lưng ôh. Yua anăn čiăng ƀĕ lĕ, tơl ƀuh plăng hŏng tơngăn kơ ƀuh lĕ či ôh kơ yua najis anăn tăng tah tơl ƀuh ôh anăn. Yua anăn êa hơpin lĕ kăm mơ̆ng dua klah, hơpin lĕ tơl lŏk hlăm anăn kơ hŏ sah ôh, êa anăn tơl pô hadas. Yua anăn êa, srăp lĕ, êa kông ach tơl pơčeh najis atâo tơl pô hadas, sĭt tơl hadas pŭng anăn anăn yơh, Ia kông lebih mơ̆ng 2 klah nao. Nă, ia lebih mơ̆ng 2 klah nao, maka tĕ pŏk hadas dan tĕ gao najis hâu. Tapi lĕ kiăng mơ̆ng anăn, kiăng mơ̆ng 2 klah, yakni sơmdun kông tŭ mơ̆ng klei anăn, hăn bloh, ha čơkăm, lĕ čơkăm anăn nă, pă mta, kăn, tui, dlăm. Nă, ia anăn kơnŏp 2 klah yơh. Yua anăn mơ̆ lăm bab ha čih sgai anăn yơh, kơ ñu mơ̆ gơ̆ng đaơ pđăp đa. Yua anăn pđăp đa kông ngă mơ̆ng mưh mơ̆ng pkiă anei, mta pă hukum. Yua anăn ti sa ñu, hukum đaơ pđăp đa kông ngă mơ̆ng mưh mơ̆ng pkiă anei kơ haram. Lơkai kđeh, kmai kđeh, lơ ngă čem, čŏng, ko, hơkê kă kông ngă đaơ, tơkăp đaơ anăn, kơ haram tŏng pih, tŏng lơkai, tŏng kmai. Ti dua, hukum pđaơ pđăp đa kông wang kĕ, gơ̆ng pah atâo gơ̆ng bal, gơ̆ng mŭk mai plŏ hŏng mưh atâo hŏng pkiă. Pơ anăn kơ haram gai. Pơntai, ƀơ săn yê lĕ, gơ̆ng mŭk mai bal anăn, hŏng pkiă, kơ đu sĭt. Kơ yua lĕ khăn hô, yua lĕ khăn tŏp tang pia siam, pơ anăn harus, đu sĭt nă, khăn mưh ôh pkiă. Yua anăn gai, tơlơi plŏ atâo tơlơi pah, hŏng pkiă, prŏng, tapi mta hơjăt. Atâo đu sĭt, kơ yua kĕ tŏp tang, pơ anăn mơkroh. Yua anăn, yua mưh wơ̆t hŏ lĕ khăt, mưh haram tŏng pih. Tơlơi pah, bal, pưk đah, kơ haram tŏng pih. Lơ̆k lĕng ta pkiă, nă pkiă pơ anăn hâu. Kơ yua lĕ ta hadis, عن حذيفة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تلبسوا الحرير ولا الديباج ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها فإنها لهم في الدنيا ولنا في الآخرة. Yua anăn Nabi lač, Huzaifah lač, kăt măt Rasulullah lač, لا تلبسوا الحرير ولا الديباج. Čuê phŏng hơ ngui čŏk khăn ao, kông ngă mơ̆ng puă, pơ anei sơmrăp kai kai. ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة. Yua anăn gai čuê phŏng hơ mñŭm ia kông čă lăm pđăp đa kông ngă mơ̆ng mưh tăn pkiă. ولا تأكلوا في صحافها. Yua anăn gai čuê hơ ƀơ̆ng lăm čem pơñen kông ngă mơ̆ng mưh tăn pkiă anăn. فإنها لهم في الدنيا. Kơ yua spiă piă ñu mưh pkiă kông ngă pđăp đa yua čem kơ keo kĕ mơ̆ng klei anăn kơ sơmrăp phŏng ñu yang phŏng kafir tŏ ti lăm dunia anei. ولنا في الآخرة, dan sơmrăp phŏng kơ akhirat. Yua anăn tơlơi thâo păng lač. Pđăp đa kông ngă mơ̆ng mưh tăn pkiă, nă kông ngă sơmrăp kĕ čem, atâo keo, atâo pơkô, atâo pđăp đa, pđa kĕ tŏng pih anăn, kơ sơmrăp phŏng kafir mơ̆ng lăm dunia anei. Ta sơmrăp gơ̆ng mumin, gơ̆ng yang tai teh, anăn yơh tơlơi pđaơ pđăp đa mơ̆ng mưh, mơ̆ng pkiă, kông ngă kĕ pđăp đa pđa anăn, sơmrăp gơ̆ng mumin anăn. Ti pă, anăn yơh hukum pđaơ pđăp đa kafir. Mơ̆ng ñu yua kơ ti klâo. Ti klâo, kĕ pđaơ pđăp đa kông tơ gŏ mưh mơ̆ng kĕ lăm lŏ mai, yua kơ ra, yua kơ gŏ, ƀơ kơ tơ gŏ kĕ, ta ƀong, pĭč, ƀơ ăn tăn kĕ kơ anăn. Pơ anăn harus kơ yua lĕ pơ anăn hôm ta tơlil Nabi lĕ haram khă kĕ ôh anăn. Ti pă ñu, anăn yơh pđaơ pđăp đa kafir. Ñu harus tơlơi pđaơ pđăp đa kafir. Yua kơ hăm gai anei tơlơi tŏ pah, yua kơ tơlơi pah gông. Yua anăn tơlơi pah gông mai, tơlơi pah tŏng kwah, kŏ, klah, keo, čem kĕ tŏng pih. Yua anăn tơlơi mưh mai gao wơ̆t. Hă? Kơ yua mta hadis. Kơ yua riwayat ung Bukhari, عن أبي ثعلبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فاغسلوها وكلوا فيها. Yua anăn Nabi lač, Hơbĭn lah khăn ƀơ̆ng pĕ đăp đa phŏng kafir anăn, maka khăn yơh hơ, ba hơgao ñu, bloh hơ ƀơ̆ng nao, kĭ kĭ kông hơgao bloh mkri anăn, mơ̆ ñu jam pơñen keo kĭ kă anăn, ti gao bloh, tơi, đao nao kĭ ôh. Yua anăn hơkŭm đao đăp đa anei anăn yơh, ti tơpăng lĕ mưh. Anei kơ haram tơm pih hơbĭn lai ti ngă, jep đăp đa đao. Sŏm ƀai lĕ kai kmai kđeh kơ haram tơm pih. Yua anăn gai mưh, sŏm ƀai lĕ ti mưh nao kĭ tŏp tai ngă jep kĭ, pah bel kĭ kă tơm pih kơ haram gai, lơ̆k leng tơp kiă. Kiă anei ƀă săn yơh lĕ, gai pah ñu hơsĭt asra, bơnah harus. Tapi yơh lĕ, gai mta hơjăt, pơnăn mơkroh. Yơh kơ nabi mta kăt kĭ bel keo mkri anăn, bel keo kăt. Yơh kơ nabi. ما رواه البخاري عن عاصم الأحول قال: رأيت قدح النبي صلى الله عليه وسلم عند أنس بن مالك وكان قد انصدع فسلسله بفضة. وقال أنس: لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا القدح أكثر من هذا وكذا. Yua anăn, Asim kơ lĕ, رأيت قدح النبي صلى الله عليه وسلم, kơ ƀuh yơh lĕ keo nabi anăn, tơ mă Anas. وكان قد انصدع فسلسله بفضة. Anăn kơ ƀuh keo nabi anăn pơčah. Bloh anăn gơ̆ mưh kơ kiă anăn, mưh nao pah bel mơ̆ng pơčah anăn. وقال أنس, Anas lĕ, لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yua anăn kơ mơñum keo Rasulullah anăn kơ mơñum kơ anăn في هذا القدح أكثر من كذا وكذا, mơ̆ anăn kơ mơñum lu ƀăng anăn. Mơ̆ anăn ti tơpăng lĕ, kơ keo pơčah, bloh anăn ti pah bel hŏng kiă, mơ̆ anăn hâo, yua ti mta hơjăt. Yua anăn hơkŭm đao đăp đa mkri anăn, anăn yơh mta pă, ti sa ñu đao mưh kiă. Kông ngă jing jơjam pơñen anăn kơ haram tơm pih, tŏng lĕ kai tŏng kmai. Ti dua, đăp đa, kông pơčah ti mưh nao bel, atâo pah hŏng mưh. Kơ haram gai, lơ̆k leng tơp kiă, pơnăn yơh lĕ ti pah hơsĭt asra. Ti hơjăt, pơnăn mơkroh. Yơh lĕ đô sĭt, kơ ti khăn tŏp tañ, pơnăn harus. Klâo, yơh lĕ đăp đa kông ti gŏ hâo mơ̆ng, yơh lĕ gŏ hâo lăm lŏ mai, yơh kơ rai, yơh kơ intan, maka harus ti đao, pơnăn. Kơ yơh hôm ta tơlel anei kơ ôh. Ti pă anăn yơh, ti đao, đăp đa kafir, kông ti pah mưh mai, tapi srăng yơh hŏng ti gao ñu wơ̆. Yua anăn mlam anei, tah anei yơh, mơgơ̆ng taharah, čiăng hơtai kơ ti tao mơgơ̆ng ăn wă mơ̆ anăn ñu pơpha, kơ pơčih najis hŏng pơčih hŏng hadas, kơ pơčih najis, kơ pơčih hŏng hadas. Yua anăn tah anei yơh, hŏng وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.